Ke mami tata kita leani na itiko tambu na nomuni tiko saka na kalule na tamai Yesu Kristo na ni mami bagambula. Ke mami marau bagalebu ni rauni ke mami adoba mai endua tale na tigibu ni singa tambu simbera baganduni ke mami adoba na ni mami mbula sa ketigo bagatamata. E marutaki ni ke mami abi tala na ndua na singa tambu na madao sauti. E senga ni atiko endua na ndou me rau ni ke mami na bandi taka ke mami adoba mai na singa tambu ni kuwa se senga. Ni ke mami sa adoba rau sa kamay na ni mami kalou ke mami sa babi na binakataki ke muni. Sa ndonu tiko nga muni ruko bisa kili tiko muni ndokai na kalou me tau mundo. Kuna wale nambula ke sara e barongo ka ke mami sa nama ki sa kamay na no muni ndau mai bosa tiko bi ke mami na biyakabi. Baleta ni utamata ibala ta ni buni takia usaka na kalau me bosa nga ka rongo nan domon ranan kalau na alo tambu ko na bitumberi tiko bike mami na kabini ko. Pera na lube muni banundu ya rabaro rongo kina. Me aba bala na taka ni alo muni na ni mami mbula. Meranin dolabi angel ni lo mai ki mami melutu na no muni bosa me na lutu na kian angel din. Ki mami keresa kana ni mami kalau muni ngai tege buna tiko elo ma muni ngai tinia bat ki mami na ni mami songkoni. Korsa kana ni mami kere. Nang bagalebu na nomni na bibande itaki. Na bagalebu turangan na nomni na sulia na bibagadinguya na kabini kuwa na nabuni ni mami mbula. Ke mami dabuta na bika ke de ongo na dai chisu na ni mami turanga kani mami bagambula. Amen. Dan onda tuku au sangandreba me una tumika dake. Ukilani do talena kabini nonda bakuri tiungana nonda ulutanga. Ena kena vitala no takitiko na daba ko enda sama ibakil kata kikina ena 5 na singa enda sa sibita. Nambongi enda taura bagadadaki na kame baleta na nona dunru na kalau. Tale ini da vital no taka baleta ni kalau ndondonu kandina ena sengani rawanin dua ena tukuna ni unfair na nonda kalau. Ena buku ni banan nanu ya urai da rawa kina ni sarauta binaka me barita kana kalau na nona dunru baleta ni saya doba indona batang endengende sa seni ga indua na tamate raw ni ulumbale ena bura ni sianga ni kila na kai binakata na kalau me muria seda kaba. Au nanuma me ubi mbole itale bagandua na kabini kuwa bikenda ena buku ni lako lago durumi tiko na bika so saya do baga buli tikenda tiko ka rawani na bakabuna me ya babala se ya balati na nondambula bagayalo menda kawaitaka ena baganana nu ya ukilani sobi kemunio ni barongo tiko na kabini kuwa dere rai sangai mata ini singa tambu muni bagatambu ya batakena kalau na nona singa tambu oni sabaka bina kataki bakalebu ena nomuni talai rawa ke ena nomuni baka maman tataki ke muni talai rawa wana alo tambu ena nona vidi ke na vida na singa sasibi ni kuwa sabi andre tiko na nona takataka na alo tambu me bi baungeti ena nondambula ena lebu ni bi bakadalai ke na bika laku duruma tu na nonda bura bawasibi nambula enta sotakai tiko ibiti sa ndrendre kina me bagatule wataka na tamata ye so na dingin ndrendre me talai rau wana kalau. Yani babu tukana ni kuwa o bakil kata gitu ngani ni so sara mai mbasi kesarti ko na bono ni kakamburaki so erangiriti au tigo yani tigo so sabi tartar tigo mai virto na dorbou na kena marutaki ni nonda mai bakil kata gitu ko na vida na singango nandina. Au kilani daba na nonda vital no enambongi talanga na nonda mata ni tu kadibaka kina endona tukutuku kana rawa ni bi bagaya balati tiko bi lebu bi kenda enda barongo tiko ena kabini ko me bi bandi takina yalo tambu ni kalau ena nomni mbula ka rawa ni dalag duruma endona singa tambu ni ko yalo binaka molag duruma ena yalo marutaka kana bagadengu ko na pangara kina no matabu bale ena sulia bi ko na kalau ena nomu maroroya
ka vaka maringeta na nona singa tambu. Nandingi-dingi, nonda tiko, ka senga ni vaka ukua taki kenda kina na kalou, ka kepa kai sobi kenda sa tiga udhawi kalau na nonda dingi taka, mera muria na weni abai Jisu Karisto, senga ni lako-lako rau-rau, enda santa upimbule ikina ya. Pitanga me tukuna tiko na vose e dhavuto Jisu Karisto, ko esa laiva tu endo na ibagarau weekend to o kenda menda mai muria na weni aban. Au via kata la bagandua lebu weekenda enda dhaka au kilani senga ni tukutuku rarau enda sana dhingoma sa beibu ke tiko na nonda tukutuku ena beimbongi merau be kemuni muni bande itaka na no muni ndingi kena kau ni dhakaba muni na watu lewata kina na lewasa tau tiko. Me dhakaba ngana nona dhaka na kalau na yalo tambu ena nona bande itaka be kemuni na kau ni salalawa taka muni bande itaka na no muni ndingi. Au bia uli ka kina vida na tikini bolo tambu me tikibu taki ngana nonda itukutuku ni bera ni ndaba kuria na nonda vitala noa. Gona nona bolo paula beru tome desol naika ena karuni desol naika wasendua ena tikine va. Ia ke tou sa bakadau taki ke mundo veira na vei song leo ni lotu ni kalau ena buku ni no mundo lomandei kina vakambauta ena no mundo bakadada ni kedenga. Kina vakararawa taki ndou sa vasota. E bande o taki tikungo vei ira na isong lotu mai deson laika na nona varita na lomana o paula. E tukuna tigo beira na leo ni lotu na nona marautaka na kae ado tigo beira ni sotavi tiko na nrenre. Weekenda au saka au tina tigo buni nongu bosa ni senga tiko ni rao viso weekenda na batu lewa ena dhaka. O ni sangkai dhawi kalau ngamai o ni samai vakilatiko na kena ndina kena mana tu ni tukutuku ni tamata ena mai muria na ngau ni sala ela kobo Jisu Karisto ena sotava nararau. Sa bandina dina taki. O paula ngai sulieti ngana nona bibadingo itu kuno koya vadau taki tiko na ka andou dhakaba na leo ni songolotu ni kalau ena buku ni no mundo lomandei. For your patience and faith. Na bosota tiko bandende kena nomu bagambauta. Sa sotavi tiko na tribulation, sa sotavi tiko na rarawa ena buku ni vatulewa e ado tiko. Ia sa nui tiko ni na sengani abalati kenda. Enda na bosota tiko bagandende. Bakurio koya ni sandondonu buana kalau me saumira bakararawa era sa bakararawa taki ke mundo. Ia vi ke mundo talenga sa bakararawa taki. Me bakadengui bata ke keito. Nina barai taki mai lo malangi na turanga ko Jisu ke ira batakaya na nona angilo si kau-kaua. Ena ame ni bukawanga me dun rubira era sa senga ni kilana kalau asa senga ni bagambauta na itukutuku binaka ni nonda turanga ko Jisu Karisto. Ena bongi enda tarana itukutuku ya. Ena nonda reida na nona mai sobaraka na nona dunru na kalau beira na tamata. Era senga ni muria se talai rawa ena nona ibakasala se ena nona ibakaro. Sa dona ka enda rawa ni kaya ni kalau sa ruibinaka ni reida tikoko ena kau ni dhaba ena sobaraki burubura ni oti na nona rabu tiko na bunidha ena nona mbula balotu kena ngarabi tiko na kalau tukono kaya au nangai sobaraka beira na nongu dunru. Ia nambong enda mai tini tiko ena nonda sakadhibi o kenda. Menda lako tani mai ena banua enda kilani enda tiko kina kadhala tu asenga ni bagai bola tambu. Na nona ririko taka tiko na kalau umbaleta na nona dhunru ena sobaraka ngabaka tambakin dua buana teboro. Watiki rauna vibadala itiko ena yoti ni ngau nango. Ia kanira rawa indua na imbini lebu ni lotu ba Karisto era na tombo nira ngaraba tu na matakau ka rawata talitunga na nona ibakata kila. Erna bai bota bata ena kena sobaraki na bilo ni dhunru ya. Nambong ni kuana kena bongi nda tona reida kina wakadala ena non tombo esona tamata nimbera na non rabuki sambera sa tomboki kenra na kae baru takatuna kalau membeletir.
Obia teke buna, ena nongu talano taka pakaleleka mai e bida na I talano e tiko, ena Ivoli Batakila, obia talano taka nga weekend, da mindola bikina suana non da bibusaki. Batakila waseba, nio nandola ba ona reida, nindona reibo tu ya reido choni, au na seanga ni wilika, na bitiki ni bolotambu, sana tobolea meu na talano taka ba kusukusa, e suana I talano e tiko kina me beibu kena non da leitara na non da tukutuku Era semai kede tiunga na tutungo, enta sana rongo dau timai ena bimbongi, me baka ni ndau tarai bau mau mai suana benua, ana numi menda na ndau baramba I lebu takatiko ni tosu tiko na bia kabini non da bi talanoa. Ena ndua na kena bana nanu ya anta tona reida ni kua, e senga ni ndona ka e kabou, baramba I lebu takitiko ngana kila ka, enta sa tikabu takauti mai. Na kai reido choni ena ibonli bakatakila wa seba, tukunoko ni sandola tu endona katumba mai lomalangi. Ka warongo da endona bosa sabakanan dabu I tukuna biko me lako dake mai. Na ngauna sa taura kina na dabu ikalawa o choni ena buko ni bosa I tukuni bua. Na ibola tambu I tukuna sanga I durumi koe baka sauri na alo tambu ka raida sa daka tu endona I tiko baka turanga. Na kai reida rao koe nindona setup e daka tiko, dona tamata sa tiko kina sa rei me bakana batu chasipa, kina sa tiusa sa dona nronrolangi sa baka buli-bulita na tiko baka turanga sa rei me bakana emerelita. E ba reida tiko choni na rei ni kai e ba rei taki tiko bua, sa reida rawa sa kila rao koe nindona setup e ndona tiko endambe tiko endona tamata. Asa rusanga bulu kapa na tiko baka buli-bulita, sa tiko baka turanga, kara tiko kino ira nangase le rusanga bulu kapa. Ena matanra nangase le rusanga bulu kapa e tukuni ni tiko kina na kambule ba. Keba kao ni na banananu ena nondo tuku ena bongi, sa tua taraki na badada ni tukuni ni mbilo ni dhunru kon nona nakalou, e bande o taki sombu birto nangilo si lebitu, e solia birto endona kambuleba da sangani kelau dei na kanga tukuna na ibola tambu ya ia na weni be talanoa ko e raida tiko choni e kawai tiko kina blete tukuna na ibola tambu ni rai tiko no ko ange raida tiko ko e sandende sarno nambula o ko e taura tiko endona ibola dona ibola enrengati tu e tukutungo na rani wilika tiga bumai na bakatiklawa seba au salandeba na wase lima do ningali tarano muningau na munilai wilika ba matalai o ko e reida tiko choni nindambe tiko taura tiko dona ibola enrengati tu sembera nindol na kange reida ko ni lako mai endona yang ilo si kaua ko yang mai kadi nan do mo lebu me kadi baka ko e o dei sayanga me te buka na ibola kadedenga na kenan reng Beira era songo tiko sera tiko na loma ni valengo me loma langi e tukuni nindua na tuku e kadibaki kina beira era tiko I loma ya me tarongi se ode era wani le tarana ibola me wilika se dedenga na kenan reng na ibola tambu ni ona baulika sombo e tukuni ni tangi o choni balata ni senga ni kune rawa endua mai loma langi kena ruku ibura-bura me dedenga nan renga ko e taura tiko ko e sandende sarano nambula endambe tiko kenta sana kilara be kolomani na kena endambe tiko na nonda kalau lebu ke baka enda tara na kena tukutuku ni kai e reidi ni baso tari tiko e sona tukutuku na ibola tambu na ngauna sa tangi kino choni na nona mosita ni sengo ni tebu kirao na ibola asing nindo endola barawa na ibola tambu e talano takatiko ni endua beira nangase le rusanga bulu kaba ngai tukuna endona bosa be choni tukono koya mokakuni tangi raida sangu matua na leoni ni abuso chuta ena wakai tebita me te buka na ibola me dedenga talengana kenan renga ibitu ni bangarai lo malangi ke buru-buru senga ni kune endua Samo City choni ngai kune
na biba dengo ya suli endo ber nang kasele rusang bulu kaba na non tukuna bichoni sing ni ang motangi tiko endua na rawani idedenga na kenandrenga sanggai tukuni bua ni sangu matua na layoni ni abusa chuta na wakai tebita me dedenga na kenandrenga garai do choni garai da nindur ndan ratu ndona lami esenga talindua etiko na ruku ni mata ni singang ko me rawani tukuna na bika sember ni ado iloma langi ke bura-bura endua nga e vanti nandina takiti korbe korlomani ni narawani tukuna na kasember ni ado na nonda kelo na ngone turango Jisu Kristo gona kaya amosito choni beleto ko esa kilatiko ni bola ko en rengati tiko ngo e tiko kina endua na ka ko na rawani tukuna na ka na ado na iba tau tio tiningauna o ko e bina kata mekila Yo Jisu Kristo ang kaidedenga nandrenga. Kaya baka na ulika. E nambong ini kuwa ni natara makatakatiko na bi wasini bola tambo tu na tingani bikem ni na bakatakilawa se ba bakatakilawa se lima. Usana landeba na bakatakila wase ono na kiana sana dedengi nandrenga. Au na tala no takatinga ni ulika tiko na tingini bola tambo na buku ni ngauna eseng ni na batara men da bi tala no taka na nondi tukutuku kaya baka enta nandreta bagambalabu. Nangone turango Jisu Kristo sanggale dedenga nandrenga ni bola. Nangauna sa dedengi kina nandrenga etukuni na kiana matai nandrenga e dedengi erambasi kamaikina endo naose. Erabari taki kedi tiko mayo ira nandau bondo ose. Watike naose. Nangauna sama dedengi kina nandrenga na matai nandrenga etukuna na bola tambu. Awangai kunea na ose bula-bula ia sa taura nanda kai titiko koya sa bondo tiko kina asa solia bua indona isala baga turanga asa lako ya niko koya ena ngumatua kame ngumatua baga lebu. Na kai talanotaki enan renga koya enda vi talanotaka tiko ngo etukuni tiko kina na kena toso na lotu baka risto bata kena kai ado kina. Ena kena vi tambangauna na kai lago doruma. Na matai ni ose ko e reidango na ngoni na o choni e baritaki bua e do na ose bula-bula. Na matai ni songo lotu ke baka enda na baulika na bola tambu e vida bata na bitu era tiko kina. Ke ona ulika na boli baka takila baka tambakin dua endua enda na reida ni matai serngani ka ona sotawa sai ko na songo lotu e bitu. Enda taratingo enda tarame nambongi na mate dai bitu. Ni kuwa enda reida tiko na kame baleta nandrenga e bitu. Ena loma ni boli bakatakilao ni na reida talanga ni tiko kina nandabu e bitu. Yana kai tale irabe ko lamani ni obulida na itutungo na ikabitu ni kena bayadori endo na kai na bi matanggali kakede barita katiko mena klobo kana songsonglo e bitu na ndrenga e bitu mate da e bitu na kena tini tiko sa lesumai na ngoni turango Jisu Kristo. Na kena barita kinandrenga ngo vechoni na kena toso na matai ni donan raune ambaki e didi bata tiko na ibasala ya sulia na kelo na songolotu o Efeso. Ya na kena lago mai na matai ni donan raune ambaki. Na kena ikarua ni kena dedengi nandrenga basika mai endo na osenda mundamu. Na osenda mundamu e bakatakar takatiko na ngauna ni beibara rawataki sa tekebu melago dorumi. Dono makatiko na songsongoloto simurina. Na bebe sau na kena roka na ose e barita katiko na kaya lago duruma tiko na lotu e na ngau na bata e toso tiko kina na mbula kei bura-bura. Nioti na ndunan raune ambaki ni kena saba-saba totoka na kaya rato vakabro to na apostolo sa may tikebu lako durumingo na bebe bakararawataki. Tauratiko bia ronan rau se tolan rau batata na embaki baleta tigebu mai nandunan rau na embaki a me adoba sartiko na tolu rua tolu anda e adoba tiko na ngauna ko e baru takitiko me baleta na osin damundamu taraba na osin damundamu raido choni ni lago talema endo na ose e tukuni na ose ngo loa ni ona wili kana ibola tambu oni na raida ni ose loa
Na ose loloa en donu maka na kiana sama imbosoki bata tiko nandina, donu maka talitunga na kiana toso tiko na ikatolu ni song-songoloto yao peri kamu. Raido ira keden ko sa biuta tiko na kalau me solia tiko e sona pakasama weekenda. Na ka enda mai sotaba tiko e senga ni kabo weekenda enda sotaba tiko e nangaunango. Endua na ka e sotaba mai nangon turango Jisu Kristo, rato mai sotaba rato na apostolo, toso tiko mai na tamba nimbula ke bura-bura e sotabi tiko mai na renre. Ni mai bambasi ketaki na ikabani ose, e tukuna na ibola tambu, sa mai rei den dona ose sa bula-bula da. Go en donu makatiko na kena didi tiko na song-songolotu o de taira. Nangau na e lako meikina na ikatolu ni ose, au asakau tibike muni, o ni reida ni samai duatani rei ni ose, samai loa-loa, e baritaka, ni samai tekebu me sambosoki bata nandina, ko na kaya abuno utaka mo Jisu Kristo aberton apostolo, vande otaki mai, me adobo me endo nangau na samai via senga tiko ningai kilai rawa nandina, vata kena lasu. Rosabi waki benaka. Nangau na gembasi ka maikina na ikabani ose rebekan lomani, enda reida, ni sa duatani serengana kena roka. Sa senga ningai kilai rawa. Na kaya pa madala takatiko choni, sa rei-reida. Sa may adoba tiko endo na batang ngende-ngende, nimbula, ni nona binga rabi tiko mena song-songoloto, tal no takitu ena song-songoloto da teira, ena kena sa may bukitani seranga bakandua, na dina. Ento no makatalitungan ko rebekan lomani, nangaunan ni Dark Ages, ko at kabakina na bibara rautaki, na lotu baka Roma. E didi tiko may na 5 rautol sa ngabulu ka 8, anda me adoba sartiko may na 5 ono sa ngabulu. Nangauna e didi tiko kina na ose. Reda na bebi sa ukede ni bei tamba ngauna kina kaya lago duruma, sa bebu ke tiko bikenda na nonda reida tiko na nonda itukutuko na bimbongi. Nio na reida nangauna e dedeng kina na ikalima nindrenga, na kaya ado nangauna e dedeng kina na ikalima nindrenga ngo. Awa reida e na ruku ni dambo-dambo ni soro na elonra era saba kamatei e na buku ni bosa ni kalau. Ea e tiko e na kena dedeng na ikalima nindrenga. Reida tiko choni ni reida ko e sona kumukumu era tiko e na ruku ni dambo-dambo ni soro, era saba kamatei e na buku ni bosa ni kalau, ke na buku ni nonra tukutuku. Era sakadi e na ndomo ilebu kakaya, saba ka ebe na kena dende na turanga yalan dondonu kandina, ni kuni na senga ni lewa ka dunrubaka na ni maminra be era sa tiko e buru-buru. Era da kaba tiko na ba tukutuku era na kumukumu ngo era ngoda tiko choni ni raba tukutuku taka tiko buana kalau, na buni nonra mai tiko ika. Kenta enta saulika e tukuni no irango e rabaka matei mai e na buku ni bosa ni kalau. Sa ndabi bande itaki tiko kenda, ni sandondonu me lago durumi nan renre, enta na durukina e na bula tau mundu. Ia, dona kau kaya. Na kakede enta so taba tiko me bi bande itaki ngo. Na kalau, e kilatiko na kakede e dhaka tiko veira na luben. E sengin indo na kau so taba tiko keba kau tingon doan beka sa so na kai enda sana 3 bulan duruma. Sana sengan beka ni talita ki mai vale. Lebu bekenda sana rani so taba tiko e so na be sanga ena loma ni mata bu vale. E alubenaka na kalau mokilani kua e saraba ka kilande ibaki tiko na be ndrenre kede ndalago duruma tiko. O ira na ikumukumungo ira na numoira ni senga tiko ni kilana kalau na non rapaga matei ke na ka era so taba e na buku ni bosa ni kalau. Oni nan doa bata tiko bata keo na nongwa sea tiko na bau ni ko ni na raida. Lebu na tamata sarana no moira ni okenda enda bi badadani. Na itutuke lako tiko na bimbongi e bi badadani. So era tukuna ni sarui kau-kaua. Ia ni na raida tiko na kai tukuna na ibola tambu, sana solia tiko beiko na pangadengum baleta, enda kila tiko nindua na kai tukuna tiko na kalau ko e min taka tiko, ena nona vina kata modingo marao e vina kadaki ni mosi beiko ni kua danga ni ona yali tau mundu na mata ni tuni kalau. Ia ubia basuka iken talma ena ba sama uwasea tiko. Era va tuku taka tiko ira na ngau na dapa ena ngai sau makina na kalau na kaya adaka beira. Beta sama indonu makatu indonu ngau na enda kila na
mosi ada kaba na lotu baka roma na nona bara rao takira na tamata yalondina o ira era yalondina tiko buana kalau. Sangga itu kuna na kalongo. Asa solia beira yan dua na isulu bula asa kainaki beira merdengu tiko manta baka leilai me oti manta mai ko ira na non rai tokani ke na wekanra era na baka matei manda me baka takira. Sangga itu kuna na kalau beira reda soli beira yan dua na isulu bula. Sangga itu kuni beira ni wawatiko me doba ni na oti mai o ira na we kamuni ko era na lagu duruma tal nan renre bakata ki kemuni nga sana ga yado na biso so o ira na ikumukumu ya au bamba uta tiko ilo mangur be kan lo mani ni o kenda na itampa tamata enda sa tiko na ngau nango ena rawan ninda na bakatukai o kenda enda na lagu duruma na ngau na ko etu kuni tingo mena sotale merna bama teimai. Dona turang ke rubital no tinga na ngau na sabar au ngole mekina meti na songo ni au kati bua enda babi ne binaka ni ko mo babi ne binaka takana kelo ni raw ni adobi ko na itutukundi nango na kene karua mo dingo mai lo mamu ni batarana kelo mo mai kilana dinango inga na tuko na daba na bona saraida tiko na kelo ninduo iko na rawan ni lago duruma ko na ngau nan renre tiko matantango e adorawan ni kinabiko na itutuko. Ewa kaya nando na bongi sasibi o ira era bola itutuko tagitu ena bola tambu o ira na petriaki o ira na parofita lebu beira era ngandreba tuba lebu mera reida na ngau na enda sambulan dono makatiko kenta tou sarangango. Ya senga ni batarana kalau mera mai reida. Satiko nga na itamba nimbula kena ka eado na bitamba ngau na sarautira. O iko batiki au sa lewan ni kalau mendaru maindonu maka merau ni bandi tegi ko na bongi ni ko na daba ona sotaba ya lo binaka so baraka tiko na lo mamu buana kalau. O ko ya na numi ni senga ni kilati ko na kaen tandu idakaba kenda ndangai mereida na nona biso sau mi anambongi. Na nona dunru baka o koe ndona dunru ndina nindua ngana yambaki na kena balabu ya samosi mosi baleta ni kalon dondonu sanggai sobar rakatiko me berau rau na tamata bat kena nona balbal ya meu toki sana rau ni bandi taki ko ya na kabini ko rongoda o kenda sana main donu maki kenda tiko nona boso chisungo meraba mate itale mai eso. Ni oti na ngauna ni bara rao taki lebu ya. Na kaya laku durumi mai na ngauna ni bara rao taki lebu. Sana mai adobingo na ngauna koe babu tukana taki kina na parufsa ingo. Au sabari tago tiwi kemuni na ngauna renre tiki matantango na ngauna ni kena balao taki na singa sande. Medaka na tamata, medaka endo na singa tampu me lotu kede kina na tamata sa ikuan na mata ini singa ni wiki. Kenta enta saulika oti tiko, era na sulike mundo yani, me adoba sara, ke bakaya na mani kau-kaua, era na mate do na ba mate go na ngau na tukuna tiko na ibola tambu ko edengi tiko go kasauma tiko Yesus Kristo na taro ena kena dedengi na ndrenga namba 5 na ngau na edengi kina na ndrenga namba 1 go na ka embasi kamay kina asa tabuki bakalebu na banua asa loa sar na mata ni singa me baka na isulu butikani manu loa asa lian rana bula asa genggera ki bura-bura na bi kalau ni lo malangi e baka na lolo sang genggera e na buana ni sa senga nindreu ni sa kurea na dangi kau na ngauna e de dengi kina na ikaw nindrenga ngereido choni matai sarani ka reido koya e tukuni ni tabuki bakalebu na banua nandrenga nambandua me adoba nandrenga namba on robe kerloma ne ubia tukuna rawango weekenda o irkedengo sa ya doti na tabuki ni banua e apagadori na ambaki tini kabitu 5.5 ngo na une lebu e bakato kaiti ko na Lisbon earthquake e apagadori e na matai ni November tini kabitu 5.5 iko rani type in na internet set staka kina na Lisbon earthquake ona raide senga bandu ni ndona une lebu sembo yado e na ndona ngau na ibura be bakata kana kena e apagadori e babu tukana takikina
na parofisai ko tiko ngo na kame maleta nandrenga na ngone dedengi kina nandrenga namba ono. E vida patana event ertubi tartarabi nandrenga namba ono. Na kena tabu kina banua taraba mai na kena lolo na matani singa. Tini kabitu walu sanga bulu maiado kina endua na mbutoleka. E tukuni na kena itukutuku dhambe mai na singa na matagalilai bia lo menimbai ni diwa na tini sa tekebu sarabakilao ira na manu-manu ni sa tekebu karombo mai na burubura. Sa tekebu mbuto mai na burubura ira sa nduisu katale na banua era ndau mode kina. Ia singa lebu tiko, ya ua tiko ni singa lebu. Ya do kina na mbuto lebu ke burubura. Na mbuto lako tiko ngoe na kena tukutuku ke bakau nangale wilika. E bia oti to 5 na mbaki mai na kena tabuki na banua ado na kame mbaleta na mbutoleka ko ado iburubura. Na mbutongo didi tu bibia le adoba talitiko na bima mani mbongi lebu. Yana ya kabia. Na kena didi tiko na mbutoleka. Bandina dina takitu. Na kena mbongi mai lian raki na nabula. Babutukana kina na kaitukuna na ibola tambu ningone dedengi kina na ikaono nindrenga. Tabuki na banua mbutoleka lian rana bula. Na kena itaraba itukuni ningai lutu na kalo-kalo senggengera na kalo-kalo ibura-bura mebakana lolo sanggengera na buana ni sasengan ndreu. Baya doring gora beka loma na tini kawalu tolu sanga bulu katolu. Taka-taka-taki na loma nindo na ewa rauta ni rua na undolu rua sanga bulu. Rua na rau rua sanga bulu na undolu. Na lebu ni kalo-kalo ko wiliki badada ni ra lutu tiko na loma nindo na ewa. Baka ngai lutu tiko na mata ninuku. Era lulutu kina ka era sangay reida bandu etukuni nindona ka era kinro ataka ni rasangai reida bandu era vakila kilati go ira sedaba na kayado sing nindo be ira saumarao ka ngara kilau ira ningo endua na kau watani e ado tiko. Yo ya sama ibabu tukana takikina na ka membaleta na kai tukuna na ibola tambu membaleta na ndrenga. Ni ona reida tiko na nonda chat ang biuta tiko idake. Au kilani oni sana ba muria utiko mai. Etukuna na italanoa ni otinga na kena dedengi na ndrenga na ikaono tikini bola tambu taraba sa tukuna na ibola tambu na tikini tini kabani pakatakila waseono asal lako taniani na loma langi mebaka na ibola mbalabu sa bibinge bata. Asa kautani mai na nonra itutu na uli banua kedenga kena yanu kedenga. Na ka etaraba na event taraba entarao ni tukunango na ngauna ni otinga na ikaono ni ndrenga sana dondonu mena dedengi na ikabitu nindrenga iyo endina. Na kena ikabitu nindrenga itukuni ni sale subaka roma ikina na ngoni turango Jesu Kristo. Isang nindua sa ikilatiko. Enta baso tara tiko ngango na parofisai ko itukuna tiko na ibola tambu. Nangauna ngalala meoti mai nangauna dedengi kina na ikaono nindrenga na yoti ni event mai na tini kawalu tolu sunga bulu katolu adoba tiko mai ni kua o kenda enda se nana maki tiko ngango na nona lesu bakaruma na nonde bambula. Iya. Dua na ngauna elala tiko iloma ke kau ni na reida ni dona banua elala tiko. Awas ataura tiko mai ena bekabi na kame baleta na ngauna elala tiko ya. Awa taura badatan dina ngani wase ngani siama semata. Wase ono kede enda uli ketiko na ibola tambu reida ni talno taki mai na kame baleta na ndrenga ibitu. Na ibakat labat-labat nindrenga ibitu na kena ikabitu nindrenga ona reida ni ona lai uli kesara ena bakatakila wase walu. Imuri ena bakatakila wase ibitu etiko kina na kame baleta na yang ilosi koya awa uli kena ndona bongi ni ama ikereo koe mese wawama anda merbakta kil taki o irana tamata ni kalau. Ia nindar tau reida ni kuwa ninda tau sana walandeba ya nina bitiki na so anda tau natara. Ya lo binaka ngo mese mai kenda bata tiko mereno reida tiko na ngau no mbula tiko kina. Na ka kede bai bola tambu na event kede koe tukuni menayado sarayado oti kede. Awakaya ya nandona bongi. Na kena ngai tiko ngoi matanda ko enda sana na maki tikina sai ko na lesu bak Roma ini ngoni turango Jesu Kristo. Awanto labo tiko na bongi ni bukilulu na kame baleta na koronin ronro the refuge. Na tamata melako kina. Na event ya baya dori ko na banua ko lala tiko.
Kaselaku tiko na ngauna nongo. Me adho tiko me na ngauna nongo. Elaku tiko kina na nona bibata kila taki na kalau. Saru ibinaka ni oni na raida ni oni na pamuri tu mani tuku ni bimbongi. Babi ni binaka taka na kalau ni rau ni oni mai vakila kataki ni tiko na nona ibaka kila na kalau. Mai na ngauna ya ni oti na ikaono ni renga. Me adho tiko na nonda nama ka ni kena dedengi ni kebitu ni renga na nona lesu baka rome na kalau. Ni kuwa sadaka tiko na bibata kila taki. Au saba kuria taleng gorong ada. Ni kuwa sadaka tiko lo malangi na bele wai. Kelewa ni kalau entana tarando na kena bongi ni mata mengo. Balete totoka merani nda bakilati ko kenta na lele ni ngona ndambula kina kena kasa ta kabati ko na kalau na ngonongo. Me kakua na gaimbula baka be Italia. Ninda saraida tiko na kasa ayado tiko sana tondono me sikinala taka tiko na nonta banananu ni kalongo e senga tiko ni bangi tunggito. E na ngona bata ni na raida tiko robe kalomani ni o setani o koya e vina kata tiko me vei bala kena dona tamata e via marro e na nona ibuna una kalau niko ni saba kila. Bikemu ni na taka tiko sa soli mai na ibaka sala. Na teboro koya senga ni wele. O koya en dona ikumukumu e kau itaka. Keba kau ni ibana nanu, o ni ibana nanu taka na vida na bungsa sibe o watu kuna tiko bikemu ni. Sama iloa tiko ni mata ni teboro e na ngau nango o ira era marore tiko na ibuna wetini tini ni kalau. Koya sana kau itaka tiko. E na ya balata tiko. E na ya balata tiko. Ia ninda suka talameke. Sa koya na panua enda sama ia dopa Au bakuri tiko mai na nonda bulim balam-balabu na vida na singa enda sa sibita. Au mbiu tatale bai tuba-tuba merani o ni bakila tiko na kake de ado tiko. Senga nindona kai senga ni kila na kalau. Koya e kila. Na kabata ndere reo na loma taru-taru na mbau ni kuwa na tuku na iloma muturanga singin madalo rongote nungu masu senga sama iso tabi tingo na ndrenre. Kabata ngori era tuku no ira era tiko na idambo-dambo ni soro ena kena dedengi na ndrenga namba 5. Era tuku na tiko ira na ngau na dhaba ena ngai revenge kina na kalau. Na kalau sa kilatiko. O ni sarongoda ena mbongi na nona sau-sau mi na kalau. Ena dondonu mesulitiko na bibadi nguya weekend Ni ubakuria ena ngonango ke kanto na raida na nondo tubital no enda tu sa taurma ya ubian reta na banua ko o ni raida tikungori ko tukuni tiko ni kuwa. Ko e baka tukai tiko ni daka tiko kina na bibak takil taki. Au bian dolaba na bonoya me baramba ile butaki wala nga menda raida merani base maribat ke ni tutuko enda sabital no tako kenda ena bimbongi. Ni baramba ile butaki o ni na raida rebe kalomani na kena mai dedengi na namba ono mbiu tatiko ya na namba vitu sa lesu mai kina na ngoni turango Jesu Kristo tiko sa reiliu. Kenta to sa mai bakil kataki ni ngau na elako tiko kina ngo sa ataka tiko na benrengati. Na kalau sa bina kata menrengati hir tiko na nona tamata. Ni o yadho mai na nona singa tambu na kalau ni o mai ba tobo taka ni kuwa ya lo binaka. Mo bande itaka ni kalau sa bina kata ni o sa mai tega butaka ni kuwa me kuwa tali ni bebe sau. Kau bina kata menrengata na elo tambu na nomumbula me bande itaki ni baka kila ko solia na kalau beiko elo binaka ko ni bebe sau taka na nonda itobo ni bata tambu taki na nona singa tambu na kalau. Ena bia tukun renre. Me adho bento na bata ngende mona kilatiko ngo e zakatiko na benrengati. Sa zakatiko na nona bibata kila taki na kalau. Ni oti na benrengati ngo na maliwa ko tiko ngo ko enda saraba tiko mai dake. Au sa tiko bu baramba ile butaka merani kilai ka baka semaribata kena nonda itu enda sa tarauti. E didi tiko na bibata kila taki me adho na ngauna e lutukina na matai ni dava. O enda raida mai ana vida na bongsa sivi e tukuni tiko weekend ya na ngauna ni rarawa leilai. Ni mai dava na nona bata kila na kalau. Sa tekebu na ngauna ni rarawa leilai. Nambongi yo kenda enda tara na ikarua ni ngauna ni rarawa. Ko e baka tukana i bola tambu ni rarawa lebu. Nambongi ni kuwa ke baka anda na raida ni o kenda enda sa tikungo sa tekebu enda sa waraka tikungango na kena tekebu imatanda na kame baleta na rarawa leilai. Kena vala otaki na singa sandi. Na kalau itu kuna tiko bepita
me bola bi bandi tagi tiko kenta na mo kenta ni daun beran na kain do bathor na kalau me kuasar so eran daun na no mani sam beran sing ni bakakin na kalau e boso tikenda tiko nga bakandende na tamata kede me ren roata na bula tau mundo aun do basa mataka ke baka me asau mana kalau na non dai bala lele bu kenta enta barongo tiko ni kua ke baka me asa batarau ko me asa musuki koso na bula ke buru lele bu kenta sin roata na bula kaya na kaya ngandre po setan. Yan inta sama iba kila kata kina ya lubinaka. Vandai tagi kenda na yuti tininga unang ko Au na tarana non dai tuku meu na bakuri na non da bibusaki. Yana kena sama idedengi oti na ikaw no ninrenga lako yan. Ia kawareida ni sa dedenga ko koya na ikaw no ninrenga. Kareida sa tabuki pa kalebu na banua. Asa loa sara na mata ni singa me baka na isulu buti kani manu loa salian rana bula. Asang genggera na bi kalo asang genggera ki bura na bi kalo ni lomalangi. E baka na lolo sang genggera na buana ni sa senganin reu, ni sa kurea na dangi. Asa lako taniani na lomalangi me baka na i bolam balabu sa bibingi bata. Asa kautani may na non rei tutu na uli banua kedenga ke na yanu kedenga una bia uli ka ba uti saran tanang gai tarabang matalalai Ia ko ira na tui kei bura ke na tamata era sa kena turanga, ke ira na tamata butu ni au, ke ira na buni balu, ke ira na tamata nganga, ke ira kede na bombula, ke ira kede ngane tau kei, era sa buni taki ira ena bengara, ke na be ulu batu, ke na be ulu ni banua, ara sa ka ke na be ulu ni banua, ke na be ulu batu, lutuki ke mami, ka buni taki ke mami, may na mata iko asa tiko, ena nona tiko baga turanga, may na nona dunru talenga na lami, ni sanggai Yado mai na singan dina ni nona dunru ia kodei ena yatindei mena tundei rawa. Kelaro be kelomani ngo wilika kede tiko na tikini bola tambu na ngauna e mai dedengi o tikina na ikaono ninrenga saba botu kana taki na ikabitu ninrenga. O kenda enda na beise mati takabata bat kena nonda tuku enambongi ke kau ni abarongo tiko nambongi enda reida ni mai daba na ikabitu ninrenga sa lesu mai o Jisu Kristo. Senganin dona kai rau bedelati tau bata tiko baka binaka na kakede embiuta tiko nei bola tambu na kalau. Yan bang ni ko kenda enda na taura mai na bibusaki na yoti ni ka e barutaka tu na kalau membaleta nam bulai bura ngo. Meule suba. Asa lako taniani na lomalangi me baka na bolam balabu sa bibingi bata. Asa kau tani mai na non rei tutu na uli banua kedenga ke na yanu kedenga. Rongota, meu dabuta ngango me vale sua me sona vana nanu Na ngauna e mai lulutu kina na uda te bata e na bongi na ikabitu ni mate da. O ira kede era taubira tiko na mate da, o ira kede ngo era tubeira na ibagata kila ni manu. Na nonda taubule na bongi e tukuna, ni e adhoba mai endo na bata ngende, o ira na tamata sa sengni rawa ni rangai suka i muri. Kaseni rau na beisau. Baleta sapa taudan non lewana kalau sapa kasuka talangana yalo tambu ko e rau nindau bi bananomi bi baungeti e rau nindau bi bisau takana tamate na buguni batu loa me rau ninding takana binak. Ia na ngau nang gameado kina na mate dai bitu sa senga sa basu kauti na yalo tambu ni kalau. Na tamata sana sotaba na kenan rendre. Kenda ndara ide tiko na nguna mai lulutu kina na uda debata butu raka baka buru me ataka baka binaka na ituba ki kei buru senganin dona kaibo ia na baka teklawa se ono ni ubakuria kina enda reida na ibola tambu itu kuna ni salako tania ni lomalangi me baka na ibola balabu sa bibinge bata taura na rirei ni buru enda mbula tiu kina go bata kina lomalangi bibinga indona pepa ni o bibinga ya na kai na dhaka vana bura ko enda na tiko kina go Gai kautani na veu ni banua meleta ni kalau na bibinga na bura enda tiko kina. O luke na nona bosa tiko na ngoni turang o Jisu Kristo ena luke wasi rusang bulu kendua e bakuria na bana nanu ya. Ena gai tu na bakata kil so na mata ni singa kena bula kena bi kalau arna da na leo ni be banua e bura ni rasa kinroa ena kena bandungu na wasaliwa kena biau. Gona banua ratu mai sota keda kina na bana nanu ni sa lako na yoti
ni event menadaka ibura-bura ni mbula tiko na tamata. Ko etu kuna natikine rusa ngabulu kaono. Ena kania tenra na tamata ena rere ni rasa waraka na bika sa bole ni ado ibura-bura ni na bito soyaki na bika kaukawa ni lomalangi. Obia tala no takang gore dan gonta tuna reida tiko na yoti ni kaya na taka tiko ni rai mai na ngoni turango Yesu Kristo. Na ngau na lutu o tikina na ikavitu ni mateda sa lesu mo Yesu. Na event e ba dorkina au na bandamberi kenta tokina na mbongi ni kuwa. Meu lesu bola ngana kausa pa madala takauti nang daba ko etikong koy matanda na kena esolia na imatay ni biba kararaw ta ko bakto kay tikong naraw lilay e bataran na kalou me bayador na tebor na nona takadaka koya enda na bararaw takikina niyo na reida na basa maya ubia tuko na ngango endona ka niyo ni sana sarabati ko na kaya daka tikong go ibiti sana raw bikenda menda reida tiko na yalo ni kandina ko tikong go matamuni awaka tu ngai na vida ng bong sa sibiani awat kun tu kemuni na ilako na lako tingo me do ben do na ngauna au kilani na gazeta ki melawa me sa kuning gain do na tamate tu ba en do na dondono me baleta na nona bula the human right au sarabat tiko ngana kaya babu tukana tiko ngoi na nondo tu maten itu sayado tiko ne sona kaenda reida it's an eye opener oiko reida sartiu ngani sayado sana buke tiko veiko bateke au ena non darundingi taka na non darundingi ena ngauna nirarawa ko tiko ngoi matanda alo binaka ni obeda kaba na no mubatu lewani dingi ni kuwa bateke na no mata mubale membeleta na kaya ba rota tiko ngona mateni tu menda dingi bakayalo matua au sapa ni tiunga ni ituku-tuku lako tiko ena bia kabi kena bia ngauna samberang go mea doba na ngauna ni lesu mekena nonda kalau sana bukike muni baka tule wata ka binaka na no muni dingi membaleta na bia kaya na leiso tau waya dori na ngauna ni rarawa lebu ko enda saraida tiko na bongi nona mai babu tukana taka na kalau na nona dunru veira na tamata ko era senga indau talai rarawa kaya indo tiko na embaki na kena belabu sa lesu mai na ngone turango Yesu Kristo. Niona panana nutaka na tikini bolo tambo sa ulika oti etu kuni ni tamata men's heart failing them for fear. Sa bandita na ibola tambu ena buku ni rarawa era sotaba tiko mai na ngona lutu kina na mateda ebitu. Me doba na yoti ni mateda. Na tamata lago bata tiko na nona rarawa kena nona sengani marutaka na kaya da kaba tiko na kalau. Na tikine rusa ngabulu kau no awili ka kina sa tukuni kina na kamen baleta na nona rai mena nondo ibang bula. Etu kuna na kena babalang rong binaka. Men's heart failing them for fear. Goin do na ngauna bakat no mumbula baleta tukuna nga bakat kiko na tikine bolo tamba usa awili ka oti. Iya ena buku ni banana nu ya nambong ya watu kuna bikemuni ninda na may reida pagkatata na kena dedengi na ikaw no ninrenga enda na gaibada barsar no tuku ena boni bida na miniti tikongo me uli ka nga merawa ninda pagkata barani iya na ikaw no niyang ilosi sa sobaraka na nonang bilo kina udiway lebu ko ufertisi asandi na kena wai me daramaki na non rasala na tui may na tui dake ia kawarai le tolu na yalo bela erto sa bakanang boto erto sa lako mai na ngusu ni ngata lebu mai na ngusu na talangana manu mai na ngusu na talangana parofita bagay laso awan dolaba bagalilay na kamen baleta na mboto nambongi aw na senga ni gay bakuria nambongi ni kuwa aw nanggali taura endo na kenambongi baleta etiko esona ibakasala ni dabanda ukadibaki na tamatang gay do taura ba mamanda edurumaki mekine sona ibagabubuli katiki ni bagabubuli aon ni wili katiko ng bongi ni kuwa na kamen baleta ng boto. Aw nang galitaran do na kaya ng bongi ni madaw mengo. May utaura wala nga na imatay ni tiki na itikong gore na tiki na itini karua ena non tabi bosaki ng bongi ni kuwa. Na kaya na ikaw ni ang ilosi sa sobra ka na non ng bilo kina udi way levo ko ufertisi asandi kina na kaya na way me daramaki na non rasala na tuy may na tuy dake. Kaya baka na raida na udiway ko etukuni tikongo na ufertisi,
En dua tale na udhi wai ra udhi bata tiko mai baka tokai na dana oni raida tiko ida kingor na dana tai krisi. Ora udhi bata tiko. Ena lebu na kain dono menda bata ronga taba na buna tukuni ngakina ni soba na ikaono ni mbilo ni dunru ni kalau ena udhi wai o eufertisi ngai sengo tai krisi. Ni ora udhi bata tiko nga. Me dawa ni role sota rombasika ni bana Gulf na sena Mediterranean Sea. Ia, sana beibu ke na kae tiko ena profisai koe dau tukuni tiko. Na dina serau ena bono mbuto na profisai. O koe ena tukuna beikenda na buna koe sobaraki kina ena ufertisi na mbilo ni dunru ni kalau namba ono. Ia na ikaono ni angilosi sa sobaraka na mbilo ni kina udhi wai levu ko ufertisi asa andi kina na kena wai me dharamaki na non rasala na tui mai na tui dake. Raida endona ka rauni na beibu kengo. Ninda na bangganga na ibola tambu, enda raida ni udhi wa yo ufertisi endambe sartunga ena koro papiloni. Na udhi wa ingori botea tu na loma ni koro lebungo o papiloni. Na kena ibola itukutuku era bola itu na ibola tambu. Membaleta na korongori o papiloni. Ya sambiu tiko baka imbalem baleta nambonge watarabele na kamembaleti Jerusalemi. Na nona lotu na kalau na lewa ya. Endo tala na lewa enda nanggali taraya ni nambonge ni madha maingo enda na raida kina. Ni na lewa ko e bondo tiko na manu kula baka tokayada tiko meada na o papiloni. Ni ona saraba tiko na kayado tiko kina una ngai bakuria na bimbong sasibi. Na bimbong sati ngoi matanda. Na kayado ngo. Na kasar nga kilai kina na marama ko tiko ya ko e bondo tiko na manu kula tukuni ni ko e tiko na batini wailebu na kabata tukuni membeleta na korongo Babylon tiko kina endo na isema tiko na kai ko butir to bata tiko ngai tukuni ni kalau ngai kautamai na non mbilo ni dunu ngai sobaraka ya na udhiwai o ufertisi menta to reida badada na daba ya doika o kenda enda kilana italano membeleta na ka e abagadori e na udhiwa yo ufertisi menga indikina. Sa solia bikenda to na klu na kalau ni tukono ko na ngone sobaraki kina na ka ono nimbilo ni dunru endi saranga na udhiwa yo ufertisi. Ia na ibola tambu ke baka na lewulika na ibola ni Taniela enda raida kina ni ando na ngauna e andikina na waingo ufertisi mai Papilon. Tiko kina kena tutuku. Au na tauro lang aba kusukusa na kaya do kenda enda kilana no na ker sombo ya notariasi we sei rusi me roma indua ba torau na kena mebebu ke bua na kena kambai na mateni tu Papilon na tala no to ka etiko enda kilabo binaka o kenda au sana sin tala no ta ka bambalab o sei rusi nge mai da kabo ko na kena daga taki mendi na udi wa yo fertisi ya na kamunikila rawe kalomani saru ito toka na kalau ke ona lewilika na ibola ni bengauna nabi kasada kana nonra mbula na tuya nabi ngauna na lewilika kina na wilika na talano tagatiko na nonra tuba baka manggosa na kena plan taki ba binaka etuba yendo na tuba medaka endo na daka mendi kina na udhi wa ingore ofertis na kena talano etukuni nilako mo sai rusi o ko ngai baleta na bisureti daka bua rongo do ko ngai lako bata kena nona matai balu ni tareasi kau tabata sengani lako tareasi lako ngosai rusi ye kau tatiko na matai balu ni tareasi orto non orto lako le kabo na daka ena kena tobolei mendi na udiwa ingo na kena sangaiti ko me kambai o Papilon orto ngalei da kaba na kelkel enan domoni wai mai dake kelia sona tanala bandon roiba tiki na wai amerao nindi na wai ufertisi nangauna sandiki na nangauna bata time takaba binaka duru ilo mai Papiloni kenda nda kilana kena tutu ko ira senga sartunga nikila enambongya non ramaruta tu na kamem baleta na kiana bagayanga tagitu na ya nikelo ko endo tu mai Jerusalemi sambasi ken donalinga ena lalang nambongi batangko saratiko kina na matay balu na Serusi keira na matay balu na Tareyasi ena lomani koro Papilon kambay kina na korongo
Ini ona raida na nondo tau ba madala ke baka ona raida tiko au bia ba madala taka tingori na kena ilau lako e tingori matamuni. Ia na nondo tau tingini bolo tambu e tukuna tiko mendi na udio yo fretisi me barau taki na non relako mai oira na tui mana tui daki. Na nona kamba yani bagai balu sai rusi e parai taka tiko ko na daka ko e binakati menda bakila kata kina ko na ikaono nindreng. Lako tiko na sai rusi e kauta tiko na nona matai balu nga watake na matai balu na itariasi. E ro na matai balu e kauta tiko ni ndua ngana kiana iliu o sai rusi. Ia kebakanta na raida ba profisa irobe kan lemani. O papiloni ko endambe tiko enambatini wailebu na tamata. Sa vidi tiko mai na mateda e bitu sa mai sibina namba ono, sibina namba 5 sa ya dobo mai ngona namba ono. Na tamata sa sotaba tiko na ndren na mosir tangi ke na butungu. Kento nda toa uli kanambongi na ngona e sobaraki kina na bilni dundru namba 5 e na tiko ni manu e tukuna na ibola tambu ni oira erasanga iboso pagatatak nga bale na kalau oira sanga ni bebutu ni raw. Ni relaku tiko mai ngo me adobo mai na ikaono ni mateda ngoe endo na setup e barita kana kalau ni sabaga raw tandu mai na lube ni kalau na nona ilako lako mai. Na kaya na tobole mena dhakango. Mebe abana numi wala weekend. Na kaya ena dhakaba na matanitu se orau na rua rau kambai papiloni tiko mai ngo. Na kabata ena dhakaba na ngoni turango Yesu Kristo na ngauna ena lako mai kin. Yana buna e soba ika na wai. Na nona bilu ni dunru. E soba na udiwa yo ufertisi. Gaindi na udiwa ia. Na ngauna ena tiko kina na lotu baka Roma. O irkede era support taki ko etiko sa lea dobo mendo na ngau nang gosa na ngandreba na kalau merbandi na tako ira ni na withdraw taki bandua na kau etubwa mer na sarap. Me baka nga ya dhaka be Papiloni. Ena kena kandina. Ia na ikaono ni angilosi sa sobaraka na nonang bilo kina udiwa ilebu ko ufertisi. Asandi kina na kena wai me dharamaki na non rasala may na tuidake. Ia na kaya talengo. Na ibalu asang ni ibayadori Papiloni. Na kena dharamaki na salango me lako may kina na tuidake. Esang ni may dhaka na bibalu-baluti Papiloni ko na kena kandina ko italnota kitingo na pagtiklawa sa ono. Na kena kandina itukuni ninggala ibayadori watikitiki yan nandun na banuatani tale senga ni tiko Papiloni. Sana raw niyo ni nadingoma na kaya na ibalabala ni no nakamba baka ibalo sa Rusi ena baka nga takapakaki na nakalaw ena no basi kamay baka ibalo ena no tandu may burabura. Awili ka raw na tigini bolo tambu Madiwa sa rusong bul kalima tigini tolsong bul kandua kena madiwa sa tinikaono tigini rusong bul kabitu. Ia ena singa ena lako maikina na lubini tamata ena nona iukuku ke ira bataka ena nona angilo siyalo sabsaba kedenga batake na kena karuera ni na lako mai na lubini tamata ena iukuku na itamana ke ira bataka ena nona angilo si. O nisa na raw ni tombo katiko na ka na imbale-mbale ni kaya tukuna na kalo me soba na ikaono ni mateda ena udiwa ya ufretisi. Sanga ni mbaleta na kaya adhaka kina. Mbaleta ni kambai tiko baka ibalu, o ni na raida talanga arabe kolomani na nona lako mai na lube ni tamata, na nona basika baka rua mai me mai kautikenda enda tiko ngoi burubura ena utio tinengau nango, ena boroi mai baka ibalu. Yana kena totoka ta sa raida ni o Yesu e lako mai e tuku no koidake, au na lako mai una kauta me nongu yukuku bata keira na nongu angilosi. Me baka taki sei rusi ngani lako ko e kauta na nona mata ibalu tariasi, tuku na tiko Yesu, e au talangani una lako mai una kauta mai na nongu wat keira nongu angilosi baka kina talangana yukuku na itamangu wat keira na nona angilosi. Nisa nabi taura rao. E anabuna tukunikina ni mai soba na ikaono ni bilo ni dhunru ni kalau e na udiwa na ufertisi. E barita kitiko na nona lako mai na lube ni tamata na nona basi kamai. Ya meu bakuria. Ni na raida awakai tiku bikemuni na ibalu esenga ni bayadori Papiloni. Endo tani na banu eleida kakina na ibalu. Na kawala nga evi amboroi tiku bikenda mera mai bakila oira era tikongo ibura-bura kede ko era sarawati tikongo na bakata kila ni manu-manu
Saran dua bata tiko bakan dua, bata kena marama koe tiko ya na baka takilawa si tini kabitu. Gale wilikan no mungauna. Siya na Roma bakaloto. Gona banua na binakati me may barita ki beira ni na withdraw taki keda kina na kame baleta na nonra baka nui yan ang bulang ko. Yan ka endaray daraw sa tuko na bikemuni. Me adobo may na ikalima ni mateda na kena sobara ki burubura si tiko nga beira na yalo kau na nonra siya ni binakata mera baka dinataka ni oira era talindrendre tu buana kalu. Era bosa baka dadanga era tukuna tigo buana kalu na nonra siya ni maruta kana kaya daka tiko beira. Yasa sini bukairao. Na yalo bata ya arabi kan lomani muni na rungo da nikua. Gona banua era na may tiko kinoir mer na may saraba ni biuta ba tiki na kalau beira na kakede era rauni ba nui ki na mera saraba ni barau tandu may na lube ni kalau. Au barai da tiko baleta ni na raida na banua ya daka kina na bibal boluti enda kilati oke enda na ibola tambo sa uli kauti ni nagame bador na ibalu ena banua e bakatokai tiko ko ame kitone. Yesanga ni bador mai papiloni. E mai daka baka tiki ena ndona banua ko e tukuni tiko ngori ni na ulu ni banua siya ng Buddha o Josephat. Kaya bakanda na raida na banua e mai daka kina na bibalu baluti o ira kede bandua na tamata era tiko ibura-bura e na nonda banananu kaya baka tiko mbega na tamata rauni bango na nonda banananu. Ira kede era rawatan ni baka kil ni teboro mera na sasang takira anyhow mera lay tiko may ng Buddha o Josephat. Baleta na banua ako e tukuni ni nalay daka kina na ibalu ame kitone. Na banua ya na lay bambasi kataki kina na nonang basi kamay na tuy manatui daki. O Jisu Kristo na nona angilosi watakei na angilosi na itamana kina nona yukuku. Ya meu pamalalata kamera ni matata na bosa ko na ame kitone se Megido e kauti ko may nando na bosa ndo sar na banua rawa langanga i banua laylay. Ko na banua etukuni menadaka kinangor na ibal. Na kena itamba tonggori daki. E na senra ni tuke adika na tamata bacaru ilelib. Na kena bayang ataki na bosa ya ko etukuni tonggori daki. A Megido ha mountain Megidon slota. Kena balembale meramai raido ira nira na bakila na ngone sobaraki kina na ikaono ni mateda go endo na banua era na may slota taki kina. Bang matei kina ira na tamata. Ir kede rawata tu na berta kil-kil ni man-man. Rede taka tikung ko na kalo. O ko e tuba na tiko na tuba ibalu ya. Ni kabitu ni mateda o ni sarayda ni salutu mai na uda debata. Na ikaono ni mateda e mai nreti ba tiki merabakilao ir kede na tamata itu buru-buru ni senga talindu na ninu ingai tiko. Sana biuta ba tiki na kalo e rakau bata mai sampasi ka may nanona lesu ba karoma na ibang bula ke bura-bura. E nanona ilaw lako. Awa wili kabi kemuni endo nambongi. Na kahit kuno chermay awa si rusong bul kalima. Na tamata o era tuya i bura-bura. E na buwe taki ke coba era nandabot tuya ni na singa ko ya may na yala ke bura-bura endua. Kina yala ke bura-bura kandua. Era na senga ni tangidaki. Se kau batamai. Se mbuluti. Era na baka nandeni manu-manu e nandela ni banua. Raida na non realo ko kaua, ko era kauta tiko moira, ni rasa bakilatu na dhunru ni kalau na kia na sa bakilaitu ina non rambula, gona banua e mai vaka mati kede kina na tamata. O na ibalo ame kitone, e senga nindo na banua e na ibola tambo na raida me tukuni kina na ibalu ni na mai dhaka kina nindo na ibalu buluti lebu. Na bosa nga e baka yang atakia sa tukuna tiku weekend dan indua na baka mati lebu e na dhaka kakia na itukuni tiku ana Megido. Na tiki na taraba ni osa raida rawa na kaya tukuni membaleta na ikaono ni mateda kena kaya ado sa lutu na ikabitu ni mateda na kena lulutu na uda debata. Asa lakotanian na lomalangi me baka na ibola labu sa bibingi bata. Asa kau tani mai nanon rei tutu na uli banua kede ngā, kena yanu kede ngā. Ia
Ko ira na tui ke bura-bura, ke na tamata era ke na turanga, ke na tamata butuni au, ke ira na buni balu, ke ira na tamata nganga, ke ira ke na bombula, ke ira ke na ngani tau kei, era sa buni takira ena be ngara ke na be ulu batu, ena be ulu ni banua. Reida na kae ninda reida, na kae sau mana kalau, na ngona sayado mai kina na nona dunru me mai barita ke bura-bura, o koe ngai tala noa tiko ngō bei choni me bola, me basala takarao tiko weekend. Na ngauna e na lei dedengi kina na ikavitu ni renga sa amba sika mai na lube ni tamata. Sa sarabi tiko na kena sa mai vivi na bura-bura. Na tamata sa bei vivi aki. O ira na tui ke bura-bura. Teko busaranga na kalau na non tuko na mai bei ira na tui. Koe na vanua endan dau rei dhake kina. And the great man, so na tamata rongo. Lebu na tamata rongo enda rongoda ni ratui buru-buru na ngauna ni kua. Era da kabatiko sona i tobo enda senga ni marutaka. E bandina dina taki. O ira era kena turanga kena tamata vutu ni au. The chief captain. O ira mbeka era ndokai tu na ibalu. Era tamata rongo lebu tu. And the mighty man. Tamata kukaua. And every born man. Na tamata kedenga kena tamata mbombula ke ira kedena i tau kei. Era sabuni takira ena be ngara kena be ulu batu ena be ulu ni banua. Nakabalolo mango. Enda sangkai merei darbe kalomani na non ratangi tiko enduna i kumukumu era baga matei mai na ngauna ni rarawal lailai ko ya badori tiko ana ngauna ni dark ages. So beira era na pamatei na ngauna ni rarawal lailai ko ya usatu kuna tingo enda na raide tingo i matanda. Ena tarati ko na ngauna ni rarau kedengo me adho me na ngauna sandana mai babu tukana ninda na mai saraba na kasayado. Era didi na tui. Era didi o ira na tamata kena turanga. Na tamata butu ni au. O ira na buni balu. O ira na tamata nganga. Era na bangkarambula. Sara bangkarambula. Baleta na kalau asulia tiko beira endo na ngauna. Era ba wele-wele takatiko. Ena nona ba sala na kalau ni laku tiko mai endo na taba. Now they are caught in the storm. Era sa tombo. Era nangai be didiaki. Au sa tukuna tiko bikenda ngorong so bikenda ninda tukuni na tukutuko sanda tukuna babi da tiko na bimbongi. Ngona bosa ni kalau. Era ni lasu na tamata kede na kalau eseng ninda ulasu. Ngona itapa ni ngauna ni rarawa enda sa tarati ngone ngo melaitini. Era didi. Arsaka kena be ulu ni banua, kena be ulu batu. Lutuki kei mami, kabuni taki kei mami, mena mate ikua sa tiko, ena tiko baturanga, maina nona dunru talangana lami. Ira kilabi naka tiko, ni tiko enduna i tiko bagaturang. Meleta sara rongoda na lewu ni ngauna, era rongoda tiko, na kena kamburagi tiko, ena vata-vata lelengo, me tukuni beira, ni barau. Ira ba ambese-mbese nga. Laku ngana kena komen staki lasu ngore rato lasu ngore raba sanga era bangarati ko me lebu na non rato wili-wili. Goe sini bangara wili-wili. Beto cisu etu kono koe ndo lako lebu no taki ne tuku binaka ngo. Do le zaka be balu tutaki me ban dina. Me rawal nga ni obia tukuna buana kalau no didiani molai kere buana kalau no soli ulumbale tu na kalau senga sa dakaoti na no mubasala taki kena kandondo no moda kam. Era le kerea buana be uli banua. Kena be ulu batu melutu kira. Me buni takira me na mate ko sa tiko na nona tiki waturanga ira kilati ko babinaka. Ni atiko endona kalau ko ambuli lo malangi kena buru-buru. Era bam besen-besen tunga. Era mina katangoir merang garabati ko na kalau ko yang garabiti ko na matain singin wiki. Ira sakilati ko ni tiko en dona lami. Dona singa ena dunru na lami. Era ba wele nga. Yani rangkai bidi dia kinangau nangko samber. Ni sanggayado mai na singan dina ni nona dunru. Ia ko dei ena yatendei mena tundei rau. Rongoda na kai tukuna na ibola tambung gori, kia bakai sa tukuna na kalau, ni senga tali nindua ena yatendei bura-bura na singa ena lesu maikina sana solia bikende dona banana nambau ni kuwa ya lo binaka. O iko nanga yatendei nga ke o tiko bana safe house. Na kanduan dua ena bambula iko ya ni ola itiko ena kornindron roe baru taka na kalau be iko mo tiko ken.
Sa lebu ni tuku sawa seiti ko na lo mani matawang ko. Enta senga ni be barre. Gona kandina ina yado. Ni rongoda na ibasala o le tiko na vanuan donu mo tiko kina ngau na donu ona marautaka. Ena kani ya tendra na rarawa na ya luma na mosi na tangi. Sa me wase bitu ngo bulkao no tikine bitu kemuni iyo sai kemuni nga sa rere baki. O dei sa turawa e matamuni ni kemuni sa dhunrumai. Ngona nona boso te bita. Ko sa baki lato ko ya na ngauna ni rarawa ya. Kiona leulika na chope wase tini kaba. O chope sa le tukuna rao tukino ko ya na nona bosa turanga ni buni takia umande na imbulumbulu. Mesibi manda na ngauna no nomuni dhunru ya ko ya oni sa barau takatiku. Oni nangai kadi mai una rongo yan. Era mode tunggo era kilabin nakatu nindu na ngauna rendre era na sotabo era bulan donu makan na nona rai mena nonda ibakambula. Tebita. O ko sa tiku na banu e mode tiku kina rongoda na kai tuku no ko yango. Ko e bandiran dina takatu. O kemuni nga sa rere baki o dei sa turawa e matamuni ni kemuni sa dhunrumai. O ni sa baka rongo takamai na nomuni lewa mai loma langi. Sa rere ko burbura kasa tikolo. Ni sa tuda ke na kalau melewa me baka mulai rekede nga era sa yalo malu ai burbura. Ni ko anda na reida tiko na kayado. O anda na lebu bekenda ena bia ya balati tiko na ya babala. Reida. Dingoma na bose ni kalau me o koya nga me na dusi maka na nomi laolako. Dona singa na biso sau mikina na kalau. Enda na raida, enda na sarasar, ni radidi. Kaba loloma, ni ranabidi diaki. Era na siya ni rani biborati kina kalau. Iya, kau na bakararawa takira na tamata, ara na lako boli me baka takira na matamboko, ni rasa bala dhabi job. Ni rongoda na nungu ba madala takati ko na ikaw nindrenga. Gona banua, e mai withdraw taki kede kina beira, na non rakau era biasa kita katu. Raida tiko na tamtama ni balu na kani arang ni balu e baru tagi tinggo. Na non randoko kata katiko na kai rauni radakaba na matan itu. Ni nanggai sarasar menta ba kau. Ni na kau tatani na kau e na kalohu era na laku tu baka tagir na matamboko. Kabalolong. Ia na kenranra e na sobaraki me baka na kubuni soso kena lewenra me bakana deni manuman. Kabaloloma Ia na nonra siliba kena nonra koula ena senga ni bakambulai irarawa ena singa ni dhunru icoba. Ia ena kania na banua tau dhoko na buka wanga ni nona bubu ni na ba kinda dhala sara na nona bakau tira leibi na leo ni banua. Na kain tabararabi takatiko enda tatakumbetaka. Au pasama takatiko na buku ni rendre salau timengoi matanda. Lebu bekenda sa tiko na bandu inui na kame mbaleta na mbulango na iau na ilavo no mutakataka. Na kakeve ngori tukuna tiko na ibola tambu ena senga ni baka mbulai iko rawa ena singa ni dhunru dikalu. Mengai bebu kenganan dingin-dingin ona bayador. Na kangai riko taki lako ngai dhala na mundingin-dingi ona yali na matentu dikalu. Tikine tini kaba ni sefana ya wasendua. Sabole kamai na singa icoba na singa ka wasibi. Sabole kamai iyo sa kusa sarmai. Andomo ni singa icoba sa karrawa na nona tangi kina na tamatanganga. A singa ni dhunru na singa koya. Na singa ni dha kena rarawa. A singa ni bei bakadadhani kena bei bakarusai. A singa ni mbuto-mbuto kaloa-loa. A singa ni yo kena mbuto-mbuto lep. Ni ona topolea mo banana nulesu ena be mbongi kede ni onda be talano mai enda na mai saraba tiko ninda mai bandi nendina taka sarauta mitukuna tiko na kalau there is a storm approaching kenda na bia pa wele lebu be kenda enda tau marro atu na basinga tambu enda tau basinga tambu tiko enda tau raba mamanda tunga na basinga tambu na kena tuku ni mebi kito mi bono lebu enda lo tutunga bana tewa. Saya ngasar tuni alon din. Aun diba me apa pala na alo tambu ni kalau ni kuai lo mamu
mo vakilana kena mosi ni singa ko ena lesu mekina non de bambula yendona kene wase era tabuta tiko na katukuna tiko Sefanaia saboleka mai na singa ko ena singa e uosibi gona singa era na maruta ko ira era tiko ena rukuni tambo ni soro na ngone de dengi kina na ndrenga namba 5 ira waraka tiko na singa go betra singa maruta ki rana sarapa kino ira era na mai bandin dinatakan da kabana bi sau mi nakalo Rongoda, au nanu maulanga me ubale sualanga non tabana nanu nambong. Au lika na tingine tini kalima. Asinga ni dunru na singa koya. Na singa ni dha ke na rarawa. Asinga ni bibaga dadani ke na bibaga rusai. Asinga ni mbuto kaloa. Asinga ni o ke na mbuto lebo. Raida na paragrafo wilika tiko imuria kuna tiko Sefanaia. Go na singa ni mbuto loa. Na singa ni o. Kenda simberni so taba tiko ibura-bura ngo. Moyan ramai dono matakalilai mesa so lenga kede tu o subang ko nao. Mengai tukin na mbuto lolo singa ni birei di raw na tamat. Asimber. Matay mandangan ni ka ni nayado na raida ni baya indo na ka na yabalatan na lamang balat simber bandu niya. Kaya bakaw ni na raida nambong ya uwat tiga buwili kamay na no na kautamay na dunru na kalaw may solia. Ito kunin ni may solia vendo berto na kambula leva, gay solia berto na ngilo si lebito ng bilo, asa sinay na dunru ni kalaw kokoya sa ambulang katawang mundo. E baray takiti ko pagkatata na dunru na tigini bola tambo ulig itong gorbi Sefanaia. Era bebu ke takatunay bola tambo na nonra vei tauriling at takatunay tukutuku. Gay tukuna tiko Sefanaia, kila ko may bandinan din at takawalang ako na kahit tukuni membaleta na nonadunro na kalaw. Yocho ni araida tukuni bang ko na kene tutuku asa sinay na vale ni lotu na kumbo. Raw biya to bata tiko asa senga na tamata sa duru rawa kina vale ni lotu na vakaya dori manda eliu na mate da evitu sa taura na angilo si levitu. Ena may daka rawa ya, kena balen ni sa daka tiko, na mate da na kena lutu tiko burubura na kena rarawa tau doko, ena senga ni lakotani, na rebu ni kaya ado tiko pa na mate da, se tiko nga na ngauna ena basi ka may kina na nonda ibakambula. Buto kena kumbo. Kaya laituko na tiko Sefanaia. Iyo may lomalangi, reido choni, tukuni, kumbo sartunga na loma ni balisoro. Me baritakan na kalaw na nona dunro, singa ni bataramen, due duriani, se duro may tumba. Erto may dhaka na dhaka orto na angilos. Nioti na kena sobaraki na bitu ng bilo ni dunro ni kalaw iburo-buro, kenda enda kila ni lesu baka rome ni bagambula. Na yalo ni lesu baka rome ni nonda bagambula, ko etuko na tiyunggoro Sefanaia. Asinga ni mbotong-buto loloa, asinga ni o kena mbotong-buto lib. Se tiko nga na oya, ko etuko na tiko choni. Tiko nga na kumbo. E bia barita ka tiko na kalaw na kena mosi, kena siyang ni raw ni pamadalataki. Nanaw na dunro. Ni tiniya na nonda itukutuko ng bong ni kuwa. Kenta sa saraba. Enta sa raida. Nangaw na ba tayo adong ko, kaya tuko na tikong kore na ibola tambo, doon nangaw na, abolek niado iburu-bura. Doon nangaw na, doon umayado kina iburu-bura ngay siya nga. Kaya nangaw na ni dunro, enda raida tikong kore niya tukunin ni isang kay kautamay na na dunro na kalumi, may sobara kay iburu-bura. Endo nangaw na ibola itukutukutak, kaya na ibola tambo, niya dunro kina nakalaw. Aun daw bauli ka na ibola tambo, enda daw raida tiko na nona data, sa embese taka, na ibala-bala da, nakalaw. Vakaw ang bokot takaw ko so na tamata, ano na singanin daw maraw takaw ko na ibala-bala da. Ngaw na niwalu bu benoa, da kapabakakin. And the rayda na sotoma ki kumora, bagarusata lang na tamata. Vambasi ka tagitiko na na dunru na kalaw. Sa singanin daw bosoto ko pandende. Sa liado beso na batang endeng-ende, sa sobara ka na dunru, may rayda na tamata, niyo ko sing ibang gitong-gito taltiunga. Ya au bia talanoa taka menda tini na bong ni kuwa endo na talanoa me bandi na dina
Nindo na ngauna, e adunru talangaki na nakalo. Guys, yang ni apa ador na nona dunru. Meu ba kus tagi kenda kina mendala ko babata na italano. Nangauna, e mai lau ba ko kina nangone turang Yesu Kristo e nakobelatai. Go nangauna ya apa butukana taki kina rabekan lo mani ke bakau siang ani kila der re sobi ke muni sember ni rongo ada na talno tangani ko me bebu ke biken dana nonda tini ana nonda itutuku. Dio sa sarabati ko nakai da kabana kalo na nona lesu baga romai. Ke nakai era na da kabana tamata na nona be di dia kitu ir na be liu lebu era batu lewati ko lebu era via lewati ko na nonda dingin waraka na singa na lesu mikin nonda bambul. Ena nonda tiko nang kangkai na ngonongo. Enta na rei mbedi, enta na balo lo mataki. Ya waraka na singa ya. Enta sapa nui tiko ninda na sara na singa. Menta rei na nona dunru na kalau. Dona ngone bia apa tukana kine buru-buru ko na dunru ya. Au bia kau tikenda menta rei dele suel ngambleto kenda ngo enta kila na ngona mati kino Yesu Kristo. Na ngona mati kino Yesu Kristo itu kuna na kene talanoa. Nangone buka kina nano na idengu. Embuto-buto na banua tau doko. Ni ubibu sa kita katiko ng buto-buto kenda enta sarongo da ni wasada butaoti. Nanona may barita ka na dunru na kalau e nanona lesu baka Roma e embuto-buto tu bura-bura. E tatabuki-buki apa pala. E rabibingi baka na ibolang balabu sa bibingi bata. Ya ni ona reida nangona may mati kino Yesu Kristo rabekan lamani. E tukuni talanga. Ni sangkai buto-buto na banua tau doko baka tikibu mene kaono ni aua kaya dhoba na ikadiwa ni aua. Ira era tiko na ruku ni kau balatai na singa o ira era bandinan dinataka na kaya tukuni tiunggo na ibola tampo. Santo na kamo si mosi nindan tau badun ruya na kalau. Eseng ni rawa-rawa. Awa sa wilika na kaya tukuno tebita. O tebita antiba tiko metamata kede mera raido ira nindau dunru na kalau. Na italano etiko e nasame wa setini kawalo na keremo na ulika. Ngo na no na masu na ngone turang o Yesu Kristo na ngone sotaba kina nararawa. Anonggu lubatu ko coba kena nonggu inronro kena nonggu bakambula. Na nonggu kalau koya na nonggu kau na bagarabi bua. Anonggu sasambai kena nonggu kau kau na bakambula ikina. Kena nonggu vale dedere ni valu dedere. Au na masu be coba. O koe sandondonu me baka dau taki. Kau na baka mbulai kina mai veira na nonggu meda. Sabi suki au na ibau ni mate. Reida e pandina dina taki tingo ni ningo endu na tiki ni masu ni Yesu Kristo. Sabi suki au na mate. Kar sabaka riau ko ira na tamatada era sabaka na walubu. Sabulitiau na ibau ni bulu-bulu sabola katigni dabuka na no na idengungo. Sa tau mandatakiau na idori ni mate ena nonggu rarawa kau sa masu be coba katangi bua na nonggu kalau. Salai bakilati ko reida enda bandinan dinataka to boleh mo reida na ngona may lili kina na koblatai na ngona turango Yesu Kristo. Esanga ni rawa-rawa bua na kalau na tamana me reida tiko ni may vatotongani tiko na luben. Awa kabi kemunia. Kuwa ni nanuma ni dona kaya dhaka tiko beiko e nanomu may murida tiko nakalongo me senga ni kila nakalau. Koya kila. Me bakanga na nona reida tiko na kaya dhaka be lubena o koya ba reida tiko mbete o kendango enda lubena na nonda kalau. Me senga ni wele taki kenda. Kila ndo na kamo simo si baleta au bande otaka tingo baleta au saba kila na loloma baka tama. Au sama iba lubengu, sa tiko na lubengu tangan. Au se ni rawata me ureida ni bato tongani se baka rawataki me adoba na mate na lubengu tangan. Au riko takan de lako nang gai babu na nungu sukai muri. Baleta emositi kenda o ira na lubenda. Ni otara na bana na nuya basam takar be kalomani ni ona reida na nona mai lili toka na kawal tai na lube ni kalau senga ni karora o betaman. Gai tukuno o tebita e na ngauna ni rarawa ni Yesu Kristo o ko ngai kadibita man.
nonggu kalau. Kenta tawili kana bola tambu ya. Nangona ekadibi tamana kino koya. Kasatangi buana nonggu kalau sarungoda nandomongu kukoya maina nona vale tambu. Asayado sara buana nonggu tangi iyo kindalingana. Tukuna tala nonggo. Nanona baya tu taka tiko nangoni turango Yesus Kristo. Nanona rongoda tiko na kalau nanona tangi. Ena ngauna ni rarawa eso taba tiko tukuni ni ngauna kadibi tamana kino koya. Durusar ngai nanggaran ning dalingai taman. Koya rongoda berarti ni sasaraba tiko na kaya ado tiko buana lubena. Sangga yaba ko buru-buru ka sautan ini. Galay ito boleh mo lay bauli ka na kaya ado nangone valilingi tiko kina nangone turang Yesus Kristo nandela na may kalibari. Nangauna boleh kani dabuka kina nanone dengu kemuni na rauni bandin dinataka no ira eranduri tiko ka era bakila ira na yaba bal ni benua. Tabuki na buru-buru. Kasa sautan ini. Saya bala talengan na yabu ni beul ni benua. Saya bala ni sadun rukokoya. Raida na yalo wili ketiko bike muningo. Ayado na ngauna baru dabuka kina na idengu na Yesus Kristo na kau belatai. Na kabata ya kenda enda saraida tiko mai na nondo bital no na bidana ngauna sa sibi wala ngango na nondo bital no tagatiko na kaenda udakaba na kalau na kaenda dakaba na kalau na ngauna na lesu baro mai kina. Kau nang unai lesu mekin itu kuni nang nadunru ya balati bur kede. Yo tebi te tal no takati ko nang unai masuti tamana kino Yesus Kristo rongoda na tamana. Baleta ni lubena kawai takatiko. Yo ko ngai dunru. Ngai ya balata na bur. Asa ya bala talnga na bei yabu ni bei ul ni banua saya bala ni sa dunru ko koya. Salah ko dake na kumbou mai na uduna ni sarongoda na kumbou bata ko tukuna ngo tebita ni lako mai uduna na kumbou bata ya ambasi ka na valisor na ngona soli mekina na nona dunru na kalau me mai bande otaki virto na ngilo silebitu na kumbou ni nona dunru etiko boli na loma ni valisor o sefana ia ngai me tukuna ko ya na nona mai tala notaka ni ngauna sa lesu me kiro Yesus Kristo se tiko ngana butolo lo ya bate ke nao esolenga tiko na kumbo au tal nota tiko bike mningo enduna event asan donu meado ngai sengniado na nona saraba tiko na kalau na tamai Yesus Kristo na kai daka tiko buana luben sala ko dake mai na kumbo kena mbuka wanga mai na ngusuna sabaka yabuna sabaka taun rebikina nang gila isu nimbuka. Sabaka lolobi rata kitelenga na loma langi kukoya. Salako sombu mai sama itu ena rukun ya bana na mbuto lolo. Nirongo darbe ke lomani. Na kalau na tamai Yesus Kristo ena yabu ni bibu saki ada buta tiunggo tebite tukuno ko ni sa dunru na kalau sabaki lain na nona dunru sabaki lau buru-buru sambi umbi sombu mai na tamana salako sombu mai buru-buru. Kila nadaba ni onanda uli ketiko ni na kaya tukuni membeleta na butololo ya tiko na singa ya mai kalibari tukuno tebita that's the father. Gori na tamana. Sambi utama ina nona tiko sama itiko na rukuni ya bana na butololo. Ana tukuno bango tal-tala. Nataba na buna ya sengani barita kikina. Merani bandinan dinataki. Na kalau na taman na kaya kaya na barita kikoya na delana may kalibari na singa singin indo na tamata embula. Kimani sa kila. Baleta na nonda kalau mbuka wanga. Singin indo na tamata rey na mata na membula. Engkay may buni takikoya na buto koya ayado tu endala ni kalibari ay tukuni ni tigebu na buto may nakauno ni awa may adoba ni kadiyo na awa. Tolu na awa imbuto tu na delana may kalibari. Ngona ngauna asabiak bakaumbo kotaka kina na bura-bura ngona kalau baleta ni dunru. Esang ni maruta kana kasama ita ka belubena. Esang ni rawa-rawa bua. Ingay basa mata karbe karlomani. Nindo tukuni tiyo na itukutuku na bimbong na bengaw na sa tako sobi ko na itukutuku. O senga ni takabo iko padunruwa tiko nakalo.
Saruta me mai sobara ko na nona dunru weekend. Siapa lah? Weir era bai bota na nona iba kata kila. Beto ira era badun rua. Tukono tebita. Sambi umbi sombu mai sama itiko na rukuni yaban. Mai toka ke atolu na yaua. Na mata ni singa ko etikongo ko edila tikongo weekend e burubura. Esenga ni konten tagarawa na rarama nikalo. Emboko ngaba tagi koe. Ko sama itiko. Sa senga ningai rida rau ko na kada ke tiku bilumen. Ni akilana ke ni tuku na no dabuto Jesu Kristo ndo na bosa. Betoko sabi na kata me mai baritaka. Na nona dundu, me va kaon boko taki burubura. Na kakede e na maedore na yoti ninga unango ko enda bulida tiwana bong nikua asabia ta kabo na kalau na tamana endela na me kalibare na ngauna. Ko nga me toka na ruku ni kau beltaya. Ona tarong na dama na bune aseng ni adu kina na dundu na kalau. Na tamata ko e lili ti ngori matamu. O koe ngori koe vakabuna me ka kuniado na nona dunru na kalau na ngauna ya. Nikila na nona bosa ya dabuta. Sanggai kaya ko Jisu itamangu ka kuani dunru bira ni rasa senga nikila na ka erasa kitak. Ya ununda uli kada tingini bola tambung gorbe ke lomani. Esenga ni rani tilo marawan na lomangu. Au kata lebandua, lebu weekenda sanda van dina tagatiko ni kalau sa tako so weekenda tiko. Ya enda kau tungana non dayal kau. Nangganga ni bosa eda buto Jesu Kristo, ya nabuno iko tiko kina ikeni kuwa. O barorongo tiko. E batarai me tarai ko talean na libo-libo ni bibasaki. Kaya senga ni eda buta, e tolu na yaua no na may tiko, na kalau enandelana may kalibar. May tokay ka. E waraka tiko na daba na saunitaro na dakaba o lubena. Endan daw rongoda ni tuku ni o loma langi kede it was on stake. Era lenga takatu. Na kaya na yado. Au saka tiki bike muni nambong ni kuwa. Endan na babina binakataki Jesu Kristo mbale toko e adabuten do na bosa. E sau mikina na taro kede kabaka sukai na dun ruanga ni kalau lebu me suka tali lo malang. Tukono ko bitamana. Tamangu kakuan ni dun rubira ni rasa senga ni kilana ka era kitak. Iko kilati ko na kau kitak. Iko sama ibakil ka takini tambu oda kabat tiko nga. Sa kilatu na ngoni turango Jesu Kristo ya. Gai tukuno ko on behalf of you. Ko yang tondonu me sau makina na nonggu bala-bala ta na kalau lebu may lomalang. Ito ko no ko ya tamangu o tamay siya ni kilati ko na daba ya kabati ko. Eba mandu asar nga ninda na rongoda ya. Iko na siya kila na daba mo na sauma. Enta na siya kila na daba menda na dakaba. Enta mbula tunggo na loloma bagay tameranggo. Enanggani bosa ya dabuta ngoni turango Jesu Kristo. Raida ni utini na bongini ko na dunru ya etikonggo imatanda. Sana senga ni nangga indua na bosa baka na kena itukuna toko Jesu ngori mo na rongoda. Mena kerea na bebo soti beta mana metukuna turanga ni kuni dunru bira ira sini kila. Be ira ke der tako soba na stesen ni ka kamburaki ngo era lakoba mai na bata-bata ni kakamuraki na bong ni kuwa merakila ni oira era samai wakila kata kioti. Sana siya ni rao be Jesu Kristo metukuna tamangu ko siya nga tiku nga nikila. Takaba kinendo na ka. Ni kuwa sa takat tiku na bileo ay melomalang ira bakilomani. Santo na kana no nasa sangat takatiko na ngoni turango Jesu Kristo me pagambulay kenda. Nindo buli na itutuko ni kame baleta na belewai. Daray na kalebu eta kabo Jesu Kristo na no may mate. Siya nga walang ni dabay ka.
Ni saoti na nona mate me mboko kina nonda ibala ta. Mengai vingoma kede o koya na nonda kila na kita tu. Enda sa kilati ko volai bin nagatu na tingini bola tambu enda ulika ba vida enda sa tako soba rongoda ni kadibaki ongai vale dele tu. Mai na ngauna ni mate ni chisu it's okay. Tukuna kino ko tamangu saset irungo reseng ni kila. Na kena etiko i matandang go tana sinren ngai dua na kao na ngai rani da kabakin. O chisu mantanga batagi ko sa sinren ngai tukuna ndona kambleta o ko saranga sa laku sombu mai. Nata bentaru nata kaba. Sana binakin na bong ini ko rabekan lemani. Ya lo binaka. Talai roro. Nyo sakila endo na kaya singani maruta kana kelo kuah. Ando tukuna tiko babu ngai na lemani page ni kadi baking go. So era ndau tiko na lemani song lo tunggo era kilati ni tambu na batarusese na marama. Cenga ira batarusese tinga. Lau ngamai na ngauna ni so talelebu senga na batarusese. Tiko dondo e bale batarusese tiko. Nanguna ya sasing ni ngai dua itu ya sang metukuna merani bala tagi ko Nio tinano na mate ko sa tiko ko nan delana mai sa tiko na longi tambu sar mai lomalang. Eda kaba tiko na belewa ya nanguna ko. E tiko na bandinan dina kede ena nona tobo le tiko ko me bala taki iko tiko na matai tamana moro watanga nambula. Gai bana non tagar be kolomani nindu na kai tukuna tiko mo muri on gai sanga tiko ni takaba. Mengai bala taka tiko na ngoni turang Yesus Kristo na no mukisi be tamana ne iko mantanga o sanga tiko no talira rawa. Kaba mandua to kai? Kaba mandua. Ya upanu ini tiko ninda na ba maruta ka kede na kaloniko. Ni lutu na mateda ko enda sa reidauti. Ni lesu mai na non de bagambula. Endua beira na ya tendei mena tunde rawo iko. Ni osatiko na nona ibaruru na kalau Me balonga ta kimuni na kalau. Me sulebe kimuni na pagadengu. Me ndalau duru mana nona singa tambung go na yalo e marutaka menda rekitaka. Me rani nda vai bota kede na i botol na i bota ndau sulia tu na kalau na singa ku Me sandu na nonda masu. Tamai ke mami saka mai lo malangi. Ke mami baka bina kataka tiko ngaba ke lebu na lupe muni o chisu na sor ba ke lebu ya da kapa na bukui ke mami. E vandina dina taki tu na lebu ni kake mami da kapa tiko i bura ni kua. Ke mami kilatu ni sengani dondonu me baka dori ke mami kilatu ni oni sengani marutaka. Ya ke mami da kapa tungana ni mami kalau. Ke mami me ba bulide na bong ni kua ke mami reidan singa ena lesu talmai kina na lube muni sa se ni gai ndua na ulumbale voti ko me rao ni ke mami na bang bula ikina ke mami biam bula kede ke mami kila na no muni lolo moni ba ko ke mami mai me ke mami mai tako soba endonan dina matalia itiko endona singa oni na dun rusa kina na kalau. Bidang boleh pun nabi bambula itiko. Bidang boleh buturangan na muni baka tarame ki mamia do mai na kena tike buta kina singini baka dedeng. Ausa tatau na katal non rembulan na lube muni. Na kair na lagu do rumah kina non ritu betuba. Ker muni ngai lagu do rumah bata ke ira. Ena sengani rao sakana ni mami kalau. Ni soer sana bina kata mera muria na wini aba muni. Ena tiko lebu na kaya na bakaya balata. Ena biuta dake na tebor merau ni rana tau kina. Muni ngai bi marro isaka na kalau. Ni bi bandai take na bong ni kua. Ni dingin e bagai dori e senga ni ndua na kawale. En dingin dono. Ni ngai bi marro ena ni mamimbula bagai ndua bang matu bubale. Na bi kasaya do tiko ibiti usa tatau na kana non rembula kede sar na tamata takataka. Lebu beira na kalau sarang seni tiko pagadengu. Era na lengka taka tiko na kamera na pangayang taka. Na kaya na bula kira na mata bubale. Na siya ni rausa kami ki mami babuli di kemuni. Ki mami kerea moni nang gai beiso tabi na kalau. Ni beibu kena kena dingi take donan dingi.
Koe ki mami na rau ni li rawata kia kina na bula tau mundu. Ki mami sa tatau na kana songo ni na singa ni mataka. Na wale na kalau ni na baru taka na kena raki. Na wale na kalau na nomu ni na marro na misi ni na bayang ataki. Me ki mami ba dau taka tiunga na damu ni na binga una kede. Sa barau saka me ki mami na suka sa toka na butoni bongi. Ki mami kerea mo ni na gaibi marro isaka na kalau. Mo ni ndurum bukawanga na bungi ni kuwa bakaki na mo ni na nduru otal na singa ni mataka. Me ki mami lagu duru mana nomu ni singa ni bagade dengo na yalo marro taka. Ki mami masu na baga binaka singa ni dona ya masuti. Na ya saka ngani lube mo ni o chisu na mami turanga binaka kani mami bagambula. Amen.